ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Makikita, kwarap. Di ka din napinta sa balasang ang magmag na di ta kalsada. Along hair, tidakda ka matang. Anya balasa nga sasawag. Di magmag na di igi di tiala, tidak da kamatay. Ha? Di manawak. Malamlambin sa may kwarap. Natuduan nga main. Kaya nan sa tipumudot Makin manok nga taday ta. Manok, adag iti karuba. Saan ka ngagtagtaga re? Tinakiliwain. Apa yung tiliwan? Malaming gayam. Papudutin ta. Ha? Nya kay kwaraw. Napudot di manok at iniliw ka. Kas jemot gayam ti kayat mo asawa na papudutin ta jemanawak. Ipaburik met gayam. Isumay. Nagkapoy ka na ya. Naluto na, nalukningain. Ay kat mapanang nga din agumatang iti arak. Tarugyan tan apulutanain. Kasano ngayon at damang birok iti day di amanawak. Ay kat ibagama di mo nakita. Ibagama di mo amaw. Nagsimple. Isungay sa gana mo, dahito lamisa na pag-inuman ta. Excuse me man, paray. Di man siraan na pag nakamapan gumatang. Api sir-sira. Bir-biro kak jay chicken ko. Ay, ang mga nunakitam. Ha? Ay, awan mo tinakikita, paray. Nangisit nga adatapingar na. Adat sing-sing iti may sasaka na. Ay, uwan. Ay, nakitam gayam Ababa ti sipit na. Ay, uwan. Iso. Iti pa nagtaraok na kitkastoy. Kak-kakaok. Ok. Ha? Ay, kuna man no kastoy nay. Ay, iso. Ha? Nakakitaan. Itay ko pa'y abir-birukin. Ay, jak nakita, paray. Di mo nakita? Sana pulaos. Awan tinakikita ka manaw. Isong aglisikan dito pag na. Ay, pangbirukak nga tan. Tulungan tayo man laangan ni Kapitan amang birok ije manok na amapukpukaw kabadong. Ay, jak lamasangot. Agbirok iti manok. Iti makin manok, paray. Itay pa nga min birok ni Kapitan. Gumata nga man kidi iti arak, maray. Imbag pa ito'y arak alakok tamabili, ngamtoy bagas. Dua butilya, ti katangay. Nay, dua pa'y gayam. Apay, aginom kayaw? Asino ti kaduam na aginom kabadaw? Ay nainteng, uray no agmalmalem ken agpatpat nagkang agbirok ija manok mo, saan mon amabirukan? Tapay asaan. Napanlang nagbirok met iti asawaan na. Uno chicks na. Ay tikunamkit di akat pinartidan. Nagturad mo din ang partin. Manok ti kapitan, partin na. Ay kunaktumot ngamin ken kaide nga ikulong mo. Agam anya tinaramid mo. Binaybay ang nakawalang laeng. Anya nga ita, awanen Ay, ayan ni Kwaraw. Nay, apay abirukam kanyak ngay. Nagmalmalam ajak nakita ni Kwarog. Ipabirok ko man, di manok ko. Saan nga mo ni Uncle Gaw? Nga dak dito yung makiin-inumkan ka, tataba daw. Apay nga min anaskin na mamon na ngay. Sigurado nga minabirbirukan nakmanain. Apay aya. Ibaw nakmanin na. Medya mo dito ang uncle mo. Naglay nga gibaon. Kat nutila pang ibabaw na nakanyak. No ibaw ni antay, imbis nga iso timapan, sakit ibaw na. Iso nga ron asaan ka pailangag parparang. Ibusin taki di apulutan na ito'y manok na. Ha? Manok ni Uncle ko na ito'y pulpulutanan ta? Way, berberukin na. Ay, Kung nakangajak amaw, alang nga ngay punnoking kwa na. Sige, kwa raw. Agsyat taki day. Imbes nga umayak gumatang iti Ricardo, ay saanan? Umayak laangin makinistoryakan ka, Maray. Anya nga iti istoryaan ta. Ay, jay man manok ni Inteng nga napukaw. Ay, saan na nabirukan? Mabirukan na pa'y ayaday, jay. Pinulutan dan, Maray. No asino man ti awanan baen anang pulutan. Maray, adda malagip kaw. Anya day ta, Maray. Kano imay gimatang ni kabadong iti arak dito'y tersinak.
Kasla ibagbagam nga iso tinang pulutan ijay manok ni Inteng. At dalakit di kadwana ah. Ay katuan Sino nga tati kadwana? Dayta ita tidakkel asaludsod. Nakitam ni Kwarog, Maray. Saan ba't, Mare? Amangan mo't no iso ti kadwana. Ah, Birbirukak ni badungkaw, Kapitan. Ta saan mo tan anagaw-away manipod itay bigat. Ay, di mo birukan kanyak tadak induldulin ni Badong. Damagaklaang ano nakitam ni badungkaw. Kuna namat mapan gumatang. Na, naggatangan na ngay nga ta, Kapitan. Di ta asidag atir sina. Alangan mo't nga umadayo pa lang amapan ijay bikol. Kaya't mo asawain, di ta tersina ni Marikwanang tinapan na naggatangan. Uwan iso ni Marikwanang, di pagdamagam. Ay na, Kapitan, kasanong agdamag akin kwa na, kano adda sungsungi na. Ay, gagangay ti baak teta. No agdamag kalaang asaan ka agumatang, per may tikusilap na. Di gumatang ka ngamin. Kano ba sila ang tigatangam? Agkusilap lata. Pasensyaan yun at baak nga ron. Talaga akas ta ti baak. Kag si kangay mo't, Kapitan, sa dino ti papanam. Birukak jay chicken ko. Saan pa'y mo't anagaway? Saan nga rod? Mala, bayam, Kapitan, tainton masabat kaw. Ibagak nga agawi dun. Tatabadang! Ay, tatabadang! Ay, nakaturog ka matay. Abay ngayon, nakadumog ka mutlat talidan. Nakaturog ka talagan. Igupan na ba'y kumati, nakamalukong adigaw, nagdumugan na. Jak mabirukan ni Kwarog. Uray di manukaw. Jak mabirukan. ay, narigat ti mapukawan iti taraken, Inteng. Ay, kanuuray ni pare Badong ka birbirukan ni Maretuyang. Ay, nagpupukaw damutan. Saan la ataraken? Ang uray tao, agpukaw. Nunap na pananda Ay, nagsimple a panunutan. Panunutan ti anya. Jay mapukpukaw a manok mo. Pinulutan da pari Badong ken Kwarog. Pinulutan din. Ay katuan awan damot adwa. Sana mabalay nga rami din na dahi ti manok ti Kapitan. No ti tao ang makasidsida iti manok. Saan nan a panunutan? No asino ti akin kukwa iti manok. Ay, napanlan nagaram ti manok ko. Iso saan ang nakaawin. Tuyang! Tuyang! Ayan na dyan kapay. Ewan ni Nana tuyang dito, tatabadang. Hapay ngawan. Kitno balay ko na ito'y ayan mau. Kaya't mo asawin, dito'y balay mo tinaginuman ka. Kituan, nakaturog ka ba'y nga raod? Ay, sumagaya makadigdig ko na ito'y rupak, Una ata na ipasubsub ka iti sa nga malukong adigaw. Ay, wain, malagip kaon. Igupag kuma. Nakatulog ang magtay. Naibusan ti pulutan ta. Uray ti arak, naibus matayin. Ay, kitagawin ako na. Kasano ngayon dun makakita tanto manan iti manok kamalamlamain? Ay, kitiliwin tanto manin na. Lamawin ta, tapno pumudaw. Apay, sa dino tinagapwam. Ay, unay kabitin to yan. Umuna nga dan ko pa ilang dito'y ridaw, nakabanikas ka na masang puda. Song batam ti saludsod kaw. Naginom kami lang kinikwaraw. Kunakun ka, naglamang kayo anaginom. No makita na nga gininom mo, may naktumanan banbantayan ay. Asinaw tigim batang itiarak. Pati daytad, damagan pa eh. Saan amabalin nga umunag ka dito'y balay? No saan mo asong batan amin dagiti saludsod kaw? Siyak, tigim matang. Nangalaam iting gatang mau. Ay, kikwartak mo ita. Awan man ti kwartam. Siyak lang tada kwarta na kadata. Apay, si kalaan nga ya. Katuan man, nakabulsa lang jay kwartak iti daster kaw.
Ngam idi kita naksayan iti duagasaw. Ay, pabasulin nakmaday. Kay, asino kumangay ti sabali nga akin basaw, adda sabali ang mga la? Amangan ngayon, yung taray ti pusa. Wino Ay, isika. tila pagpabasulam! Namin anon akinupkupitan naksika, badong. Namin ano ngay bagbagang. Saan ka pa kinupkupitan na pulos Kanayon ngagpukaw ti kwartak iti bulsa. Yaklag tagtagar idi ka. Sana nga kupkupit to yan. Kinudungdungwin kay tigas na unay. Apay kumakupitan ka nga. Tay, anya iti mapaspasama kini Uncle Kao. Kas makita mat, adda ijay suli nga agsa sa ibag. Uy nga ramot. Anya nga iti pagkaskastaan na. Ay, day nga rod na po kaw amanok na. Ha? Anda na po ka manok na, Antay? Agpudno ka, kwarog. Ah, Iso ka di dyan nagsangwan nyo kanit tatam abadong. jay ka di malamlamin a manok at tiniliw na. Anya ang malamlamin. Nabasa siguro, Antay, iso ang malamlamin. Tiniliw ni Tata ba daw? Kuna na papudutan na, ngam inlamaw na mo't tinadagaws. Day tangarod ti ibagam kanyang kalmo. Ah, Tapno sumardengan nga agsa sa ibag di tasulay. si kalatan ti pangibagak, Antay. Si kantun ti mangibagakan kuana. Sige. Di manaw kapag ladladingitan ni Uncle Kao. Iso jay pinulutan mi kinitata ba daw? Ay, kunakun kahit. Ay nabayag at tinartara kanyang kalmo na manok. Ika, sabali lang timang sida. Nimot nga mintata ba daw? Nakita na malamlamain, tiniliw na adagaws. Mga no isumot lang timang tiltiliw kadagiti daddo maamanok ang mapukpukaw dito barangay tayaw. Diyak mo, Antay. Mabalin nga iso. Taugalinan ti kasta. Yakon agibat bati iti uray 5 a kwartak ide balay may maray. Tapay? Na, kano nagpigsa nga agkopi ni Badungkaw? Aya, no kasta, kinupit na dyan may nainggatang iti arak, idi na minsan. Katwan maray, at dayamad kwarta na. Kadya pinulutan da amanok, tarakan ni Kapitan. Ay sus, nakababaengkin ni Kapitan. Ayun manok ni Kapitan. Ingka katiliwan na pulutanan. Anyalaangan nga itibagbagan ni Kapitan ay mapanak ide barangay haulmaray. Mapan ko kasaritan ni Kapitan. Tata ba daw? Nakita ni Nana tuyang anapan hindi barangay haul. Bayam, mapan siguro makikapi Ha? Mapan lang makikape? Katwa na. Mapansa mo tagreklamaw? Ha? Sino ko matireklamo na? Siya? Saan siguro? Awang mo kabasol ko kingkuan na. Apay ko mga reklamo na ngay, katuyang ko na ita. May nakainreklamo ni Marituyang. May nakinreklamaw? Taapay ka na. Kupitam ka no. Ha? Saan laan na minsan? Adun adaras. Ay, saan mo ta? Mabainak mo ta, mangkupit kingkuan na, paray. Apay nga min na masapaw, nga kupit ka. Saan ko nga ron ako kupitan? Nagbiro ka iti kwartam. Tapno ada gastusan no ada kayat mo agatangan. Ay, makabandog nga ron trabaho, paray. Ay, di mo kupitan ni Marituyang. Ano kupitam, ipapulis na ka. Imbaga na dahi ta, paray. Kaya no maminsan pa nga agpulutan ka iti di mo manok. Ipapulis ka man. Manok nga ipagbagam mo, paray. Ay, tiniliw mo di manok ko. Ay, manok mo dahi, ay, diyak mo Nabayag ang binirbiro ko. Dinamag ko pa'y nung nakita. Kutwain, nagkakakaok ta pa'y. Imbis nga min nga inamin mo at tiniliw mo, naglibak ka. Iso arumbangkan ka, kahit ipapulis. Ay, unay kamutin, paray. Saan mo takas ta, Manok only, ipapulis na ka. Manok unli nga. Nakamanukan ang manok. Ha? Imbag kumamit no manok mo. Ay, Sakla nagtagtagar ini. Gaputa ag kumparita. Ang ulitin pa walang kumpa-kumpare. Ha? Ipabalod ka. ay, makapanervyos ka mo, pare. Saan mo takas ta,
Diyan ko nululitin, pare. Tatabadaw. Nagadot yung labas ang manok dito yung abay tao. Naglulukmag daw. Ay, diyan kaya't nakitain ko, araw. Tabay, mate. Ay, sus. Delikado akon ka ni Uncle Mau. Winarningan na kon na minsan. Ay, kasta ka dahil. Wine, iso ajak kaya't atalyawin na kita manaw. Di nga rod balasang tikitain tatatabadaw mo. Dahil oh. Nagsiksiti pan nagnanaw. Wow! Wait, wow! Kita makumit kita kanyak ni Nana Matuyang. Ipatalyaw mo pa ilang magkanya na kita babalasan. Ay, ayaw na niya. Agawid akon. Narigatan mo may nakpailayaban ni Nana Matuyang dito. At dantumanan awi na pangaur. Ni Kapitan Enteng! Di nakmanlapdan na tumulong dito barangay, tuyan. Kita man ti panawan ba daw nagpudaw? Mapangkaki din tumulong-tulong kada kapitan. Man ano kumaya, no napudat. Ay ngumisit ka manin kakaiso na apim mo daw kabasay. Mapanak tumulong aglinay dito barangay. Uraan niya pa'y tararamid na mapananglapay kanyak, mapanak lata. Mala, makamuka. Apay, sa dino, ti papanam, kabadong, nakakalugong kamot. Mapanak tumulong aglinay, maray. Saan ka day? Nga iso tinwaragawag ni pare Inteng, hindi na minsan. Ada aya inwaragawag na. Kung na nang agtitinulong tayong aglinis dito barangay Kabildatan. Ay, ada gayam inwaragawag na akasta. Ay, ijak nang nuga. Ay, unay kamutin, maray. Si Kapay ang number 1 akagawad, iti sana nakangag. Nangag siguro da ito'y makinkannawan alapayag kaw. Ngamrimwar dito'y akin kanigid alapayag kaw, kabadaw. Happy birthday, tatabadaw. Ay, sa kwa birthday ko araw. Iso asar ding anak man nakabkablaawan. Ah, kunak no birthday. Ta, agpainom ka kuma. Kaya, agpainumak. Kit na barbartag ka lang aruday. Saan ba yung unay? Saan na kasi ngayon ko araw? Tamapanag na balay dyan na singay na kumparay. Ha? Hindi balay ni uncle ko ngayon dahil. Ito na. Mapan ka, numasangpitam ni uncle ka. Apay, awan dito balay daya. Ingkarot kitain. Tamapanak man nagkita iti ag-birthday. Imbag lang at gumatang iti arak. Ay na pare, pasensyakan Awan ni Inteng ita dito balay. Ay, wait. Talaga nga awan. Tada yung barangay hall. Napan naki-birthday ni Inteng. Naki-birthday. Kunak man no aglinis kami dito barangay. Adda aya imbaga na akasta pare. At damaray. Inuinwaragawag na nga raw. Ay, nalipatan na siguro. Tanapan mo't naki-birthday. Sapay ado ti paki-birthday na ita. Manujay kunana. Talon samot a birthday ti atindaran na ita. Ay, agasam da. Oh, anya ngay, kung nagtumod kang ka, awan ni Kapitan. Kastamot nga adda na panan, dagiti kakagawad na. Dagiti matanod na, puro da na barte. Ay, wunyarat. Nalalistukan to pa'y ngamin ngam dagiti opisyalis. Kaya't kung arod mo ti tumulaw. Ay so, saan kan nga ginlalaing? Nagagagat kan to pa'y ngamin ngam ni Kapitan. Ay, napanala ko man nagbangkagay. Nasaysaya at pa'y ado ko man tinaimulam anateng. Marikwanag, sino da ito nakadumog dito'y lamisaan dito'y tersenam? Di kwarog da ita. Da barbartag, iso naturog ditan. Ay unay matan. Amin da tanod, maray. Nabartek da. Kat ni Inteng, napanmot naki-birthday. Mapanak mo't kumaa. Taoray dagiti padak akagawat kat napandamot naki-birthday. Ngam aglako akmat ngamin dito'y tersinak. Kat no imay ni pari badong ijabalay. Ang dagayang plano yung opisyal ng aglinis dito barangay. Plano da
Sa nakakaraman dita? Ne, apay ngay asaan ka akaraman, Mare? Kat kagawad ka mo't. Ay, da kapitan laang tinang plano iti dayta. Sa nakakaraman, ken may sa, dak masangaw tanay aglaklako ak dito tersina. Hay, una yan tibusog ko anak ki birthday. Ay, dandanin Jack makawuk. Ay, impaturay mo manen anab-nabsog ka iti kastaunay. Ay, birthday ko naman. Ay, no panganan, nagalisto ka. Ngam no responsibilidad mo dito barangay, di mo mat-aramidan. Naa, responsibilidad asasawon. Inwaragawag mo gayam nga aglinis kayo dito barangay. Angam sa dino tinapanam. Napan kamot gayam na ki-birthday. Ay, oo nga. Ay, ita ko madi pa naglinis, may. Asinot nang ipalagip ka? Ni pari badong. Imay pay nga ro dito balay. Ay, ibaga ko maapospon. Tanapan ka na ki-birthday? Ay, di ka lang mabain. Ituloy ito, intun awan ti ag-birthday. Maray, kaya't mo ang mapantamot maki-birthday. Sa dinaw tayan tag birthday, Maray. Ada ag-birthday di tabagatan. Adamot di talaod kendaya. Na, amin samot asulin ti barangay kat adda ag birthday. Isong nga rod mapanta. Ay na, mapan kami laangan agmulakin ni badong ko ijay bangkag may Maray. Sayang ti oras. Da kayo kit dimot. Puro kayo bangkag. Puro kayo trabaho. Saan mi gaya makayat asayangan ti oras kan panawon may? Sa bagay imbitado ngamin amin nga opisyal kadagiti birthday Maray ng runa ni Kapitan. Kasano nga di barangay haul numapan kayo amin makibirthday. Mangrikap pay laeng Kastoy tersina. Mangrikap pay laeng. Mapan ka manen maki-birthday. Apay, di ka lang maumuma. Ay, pakauma ko mga kat nagado amakmakan. Manon nga aldaw, a birthday tinapnapanan yung opisyal. Ah, Kasanon, dahito barangay tayo. don't worry ka di. Sana mapukaw na ito'y barangay kabildaton. Angam da kayo nga opisyal, mabalin kayo amapukaw, nubaybayan nyo dahito'y barangay. Ay, tilan tumot ngamin pampanunutom. Saan kami ang mapukaw? Mapanakit di maki-birthday. Umay kakit niya. No, di mo kaya, di isuputan ka iti pansit. Manon nga aldaw ang nakarikap dahil ta barangay hall, tuya. Binilang ko, nasurukan ang makalawas. Nakaadutan iti naimulay di bangkag. Agam awan sapay mo tinagapuanan na iti barangay official tayo. Anya ngay kumati magapuanan da, kat kanayon da ngawan, mapmapandalaang mat makibirthday. Kinapod nuna, manon alawas adya nakikita iti ultimo lipuspos ni parentay. Kasano, kanayon mat amapan makibirthday. Uray ni Marikwanang, naawis mo ton amapan makibirthday. Awanay, ginwaragawag na iti ni parentay nga panaglinay sa iti barangay. Ay nalipatan nan aday ka. Turay dagiti tanod na, si Mado Damitay. Yakon kaya ti agpasada. Dakmatin kaya ti agrunda, anday. Nay, kasanon dahito'y barangay tayo no kasta. Bayan mo na. Si madudak matain. Ay na saan mo atultuladan ni uncle mo, kwarog. Sino ay kumatitulada? Katiso ti kapitan. Ay, awan pagbanagan, tinasalot a tao. Imbagam ko madayta ni uncle ka. Bye-bye, amon. Ta saan na nga amo ti mabagbagaan di uncle mo. Uray dagiti daduma kakagawad. Kanayon kuida makita ka dagiti birth dyan, kas kada kasaran dito barangay. Padamot la ida ni uncle ka. Nga isulangin ti pagalispanda nga ramiday. Nagmayat gayam ti maki-birthday Kapitan. Nagadaw ti empatik out na kanyak. Kunak tumit ka.
At tupay ka di sa bali ang birthday, papanantayaw, kapitan. Adu ah! Napuno di lista ak itinagan dagiti ag birthday kan ag kakasar. Ay, nakaayayat man no kasta, kapitan. Naragsak tayo amin nga opisyal. Kanayon tayo nga imbita daw. Ay, kuun VIP tayo pa'y. Iso nga isulangan tayo, ramidin tayo nga opisyal. Umatindar ka dagiti birthday kan kasaran. Ay, kuun Ado, mati agayap. Ay sus badong, nagsamukan day to barangay tayo. Jak pa'y kit din makita day tabalay da kapitan kan maribanang. Uray di barangay hall, karurutay. Oray day to kalsada, nagngangatong tiruot na. Wine, dimpay ki di makita niya masabat ma. Manumit na namang lukat ni Marikwan ang ijay tersena na. Ay ka nagboda na, dagitila ako na. Kasanaw, inaldaw damot kanong amin ang mapan makibirthday kan makikaskasar. Saan laday ta? Inaldaw da pa yung mapan makibunbunyag, makilamlamay. Na, no kasta, oray dagiti tanaw, isumo lang tar aramidon da. Kito na. Dagita pa yung matapaspasuro ni parenteng tikunan. Ay na, imbag kada kayo kani pari badong tanapan kayon sa manen naglako itinatag. Ayun amaray, kagap-gapu mila ang ijay ilay. Ay, no kasta. Ado manen ti kwartayo. Ay katuan amaray. Nagagat kayo ngamin, marituyang. Ay madamag kuman maray. Adda ka di pa'y dagiti o opisyal tayaw. At dadapay mat mare. Mabalin ayamot amapukaw da. Nga main, saan mimot ida na makitkita? Ay, kasanumot ngamin. Kanayon da iti kasaran. Berjan kan bunyagan. Ay na, inaldaw la ka day nga dat at indaran da apakipalanitan. Ay, wan mare. Kanayon mo't ngamin nga imbitaran da ida. Nene. Di na ba itong parit ako araw? Eh. Naglawa na ito yung kalsada pag na. Eh, pasensya kan tataba daw. Saan ka kami na makita? Ilisyan ka. Ang sumabat ka lang sabay. Nakainumak kami na naggapo dito, Bert dyan, ti may sa tanod ka. Kasano kaya makapagronda kayo no kanayon kayo umat anang partay. Da kami lang ngayon tanon, ti kanayon na mabartak. Uray dagiti kagawad ni Uncle Kao. Kanayon damat lang nga mabartak. Na yun tikas na nga namin dyan. Uray to pa ni Uncle Kao. Nabarbartak, Mike. Kaslay panakal mo ba ya? Saan mo tataba daw? Ngamiso ngamin ti uso itan. Makiuso kamat ngamin na. Dala kaya dahil ta makiuso-usaw. Uray awawan mo ta. Mapana lang bang kagin Arak mapay. Ikanda iti arak. Adda ka dito'y balay, inteng. Nalpasen ti kasar nga inatindaram. Nagunak no madam mabalay. Awan arak dito'y balay. Sana bali. Tendon bigat. Ada kasar nga tindara. Ano bigat? Sabadon sa. Anya asabado. Lunes inton bigat. Lunes pala. No kasta. Awan ka sa rin doon bigat. Bunyag ti atindara. Lunes inteng. Saan ka di arumbang asumrek ka ija barangay hall? Awan ti makan iti barangay hall. Ije bunyagan na. It ulyukin. Tapno amom. Adon ti mas daaw. No apay akas laawanan dagiti opisyal dito barangay tayo. Busy kami nga ron. Bisay a makipangpangan. Inikwaro nga ta. Nakaawid nga tan. Ay, may samot day dya ka anakam. Tumultuladen kan ka. Ini nga ta marikwanan. Nagkikita kami di kasaran ni tay. Naglingag balsi. Number 1 akagawad isu analingag balsi. Na
Uray gayam ni Marikwana hangkat naawis yumatan. Nagling nga agsala. Ay, umayak kumagumatang dito'y tersina ni Marikwanang Maribanang ngam nakarikop mo't gayam. Kat no napanda ka no, ijay kasaran. Amin da gayamang. Katwan. Ay, nagadayon nga iti paggatangan ta nakarikop mo't to'y tersina ni Kumari Takwanang. Ay kat anusan tan ati magna aging da ijay junction. Ay, nagrigat no adayo ti paggatangan. Ay, talaga anarigat, Mare. Ang awan mo't pagasukar iti kape. No saan ta nga anusan amapan ijay. Umay ka man partneran, kapitan. Sige, partneran. Naglaing kamot gayam nga agsala, kapitan. Ay, oras ka, naglay ka matan. Kapitan! Kapitan! Nay, unay ka matan. Nagsalsala kami. Disturbo ka. O, kapitan, isardan niyo ba itang sala? Kano ka may bayadan ti panagwidawid ko pag sardangan na. Sinurok na kami ti barangay haon. Ay, sus. Anya? Oho, nagsasala tayo kinti. Ay, kapitan. Nasken adenggam ti ibagbaga day tatanod. Ada ya ibagbaga na. Ulitam nga ibaga, tanod. Kuna, kapitan, sinurok na kita tatakaw ti barangay haon. Ay, sus. Ha! Asinot ng sarak! Anya nga tinalada! Intayon, kapitan. Ayaban tayo nagitidad duma at hanod. Kasano ba kung saan pa analpas ti panangan? Sayang yung urayak ama ang ako kontinuang! Ay, awanan ti computer dito yung barangay hall. Tinakaw dan. Ay, at nagayam agtatakaw dito'y barangay tayaw. Ay, aduda ka nun, kapitan. Ta saan tayo mo't ngamin ang makitkita. Saan na tayo nga ron na makikita isong agtakaw dan? Imadudan. Taure dagiti artag. Imaduda mutan. Ha? Apay, nagbiit ba't na yung madudan? Adon, dagiti mapaspasamak dito yung barangay, kapitan. Asaan tayo nga amaw? Kagura da tayo pa yun dagiti kabarangayan tayaw. Jesus. Ha? Ay, hindi samot paribadong tinakatakder di taigid. Iwan. Ay, sus, agkuskusilap. Ouch! Anay ko, makatudok ti kusilap na. Uy, garod Kaya't asawan day ta, kapitan. Nga iti sumaruno, saya atin tayon, ti trabaho tayo kas opisyal. Anya tinaramid mao di ta barangay haul. Ket ammom lang aruden akanayon ang nakarikaw. Napan ko kinusilapan, dagiti opisyal. Nang nangro na daya, kumpare ka kapitan. Anya, kinusila pa amin ida. Uy na, nagsaw-sawa ki jaya. Inong takida. Kahit anya nga'y timbagada. Ikan tayo kano ida, ti may sapay agundaway. Anya nga'y matimbagam. Tituwi na, kunak, bantayan tayo ida. Dahita, tinaskin nga ramidin tayo. Sana mabali na, baybayan na ito'y barangay tayo, akabildatan. Ay katuon ni Kapitang Enteng. Mare, ibagam tuman ka ni Marituyang at dumagas dito tersinak. No, makitam. Nay, apay, saan kayo nagkit-kita, Mare? Saanin, Mare? Sipod idi impakita kwa na dyan nagatindog alista ang ti utang na. Saan mo tin nagpakpakita ditoy? Ay kat mabutangan Kasano aya kaatidog ti utang na dito'y tersenam? Ay no ararigan sa nga kilometron, Maray. Nagatiddugan? Ay kat talaga ang mabutang nga agpakita kan ka, no kasta. Iso nga ibilbilin ko kan ka, Maray, nga inton makitam ni Marituyang. Pakibagam man lakan ko, nga umay dito, Sige, Marikwanang. Ibagak dayta, no umay ijay balay inton madamdama. Nagpariir lakit din ti umay agtugaw dito'y arubayan niya, Maray. Impaaramid ko ngamin kan ni Enting dayta atidog atugaw. Ta umay pagtugawan, dagiti kayat na nga agpariir. Akasken ka. Ay, makarelaksak ka talaga. No adak dito'y arubayan niya, Maray. Apay mat anak ko nam dayta. Apay,
Saan ka ang makarelax ije Teresena ni Maricuana nga ayuyang mo? Anyamot ngay dayjay abaak. Na, kaguram itanday kumarita. Kasano ajak gumura maray, naglaing singayr. Ay, wan. Imbilin na kanyak, ano makita ka? Ibagak ang mapankaagbayad. Na, kita imbilin na pa yan kan ka. Kasano? Saan kamot kanon nga agparparanggan kuha na? Kita ti kinaalas ti ugali dayjay abaak. Tatila pangibilbilinan na. Kat no nagatidog magayam ti utang mo. Ay, makaungetak no kastalaang. Na. Ad-addan asa anak ngagpakpakita. Sa di no ya tinagdapan. Di tabalay da maribanang. Kaya nagnakapay lang di talikaw. Naglawa di ta kalsada pag naam. Makita nak ngarog dayjay abaak ako maray kat singiran nak manun. Ni kumarin makuhanan. At dapay aya sa bali ako marik analay singayr. Isulaang mag... Ay kating ka makisarita ah. Ay jakla ugali ti makisarsarita iti baak anasungay. Ay nukas na lang tugalay, magginura kayo ah. Ay uray pay. At damo dita ni kumarik abanang. May mga mayamit yung utang mo. Mailam mga dayjay ako marik akwanang badong. Nagado dita mabalin ko paglamangan. Apay nga ta. Saan matan alumablabas ni Marito yang dito'y kalsada? Itay ko pa'y apadpadaan ang takasarita ko ma. Ninanatuyang. Kat no naggapo di tabalay ni Antibanang. Wan, isungarod apadpadaan ak dito'y kalsada. San mo na maure a lumabas dito'y kalsada, kagawad? Ah, Gaputanag na di ta abandan eh. di ta karutan? Wow, di ta tinagnaan na nagawid. Ay, talaga nga ilemlem mga anak ah. Apay nga minaya kagawad. Singsingir nga rodyo utang na. Saan mo ang masingir ni Nana Tuyang? Kit no nalay nga glamang day ta. Ay, saan na mabalain? Ipabarangay ko. No saan nga umay agbayad? At danto manin maipabarangay abakait, gapo iti utang. Ay, di ka mabait, tuya. Pagbay na kumangay. Dayta, utang mo kung kumari makuhanan. Imbis na mapan mo bayadan, ilam-lam mga kita. Apay, amin kayo, day talaki din, ti kanayon nyo nga ibaga kanya. Makauma kayo. Katpudno mo nga, man. Ay, iturog ko man langag. Ay, nasayaan, Mike. Wan, tapno malipatak day tanga utang. Di mo liplipatan ah. Nung makariin ka, agluto ka na dagaw. Kapadong, mapankan samot ijibang tagmaw. Wen maray. Kahit ni Marito yang ngay. Kaya nakanuti maturog, maray. Ay, aginanamot ah. Wen ah, nung makainan namoy amang pampanunot ka nagiti utang na. Ay, wen gayam. Nadakamat mo matlangan ti may papan iti utang. Mabalin ka di nga ipalagip mo kenkwana, ti may papan iti utang na. Kanayon kong ibagbagaday tamaray. Nga umay na bayadan, na nakababaingking ka. Ti problema, saanan nga agpakpakita kanya. Ay, pasensya amlatan, mare. Mabain nga, main. Awan mo ti rumbang apagbainan na. Umay atag sarita kami maipapan iti utang na. Mayam, maray, tay baon kontaw. Aw, kagawad. Nakapanimid ka magdita lamisaan, mau. Ay, pampanunutot nga men, no kasano asingirak ni Marituyang. Apay ang panunutan kat kumarim man. Ay, saan ka minsan nga agkumari? Ta saan mo ten nga agpakpakita kanya? Kaya't mo asawain. Talaga likliklikan na kan. Wan kwarog. Dinan kaya ti makisarita kanya. Pagsaritaan yung lakumanday ta. Saan yun nga idanon iti barangay? Kasta ko maatalaga ti kayat ko ama pasamak. Mahala day ta itinasayat a saritaan. Hey. Isuasaan mo kumauna a panunutan day ta abanang. Hindi na panak, hindi bagay. Nakaturog, tayo ito yan. Aging gaita simbang putakan, nakaturog pala. Ay, sana mabalin tayo yan. Naskin aringat. Hoy, tuyang! Magiling ka! Mano aya, di utang ko maray. Ha? Magsasaumay.
Ang nakakidam. Ala, bayada ka tapno awan makunkunam. Ay, ang tagtagainap. Ay, ringal ka, tama pa naglutaw. Hay, tuyang! Agiling ka na! Ay, anay! Apay nga gindil ka! Kitsan ka magayam nga giling? Apay arining na! Si Mang Peta ka na nagapoy di bangkag, kit mabisinak. Awan pa'y naluto mamakan. Ay, inturog ko. Tapno saan kon apanunutan di utang ko. Ngam natagtagainop ko maglata. Makitam dayta. Dayta ti pamanagnay kasaan mo amay tarayan dayta nga utang mau. Urayan niya pa'y tararamitan. Ay, dandanin, Mare. Dandanin maibos ti pasensya ka ni Marituyang. Mapan kunto at talaga ipabarangay. Ay, ipagpagapom lakuman iti panagkukumari tayo. Ay, saan ama balain? Imbagmat kuman o may makisarita. Saan pa'y nga may nakisarita, aya? Saan pa'y nga road? Ay, talaga ang mabutang. Di ko namkit day. Ay, awan babain na. Nagpuskol ti rupa na. Kat bareng umay to agbayad, Nasaan la asyak ti mangibagbaga nga umay agbayad. Kinasarita nga tan ni Kapitan. Wen, kinasarita na dayjayan, Mare. Ay, umay to ko mga rod agbayad. Iti kabiitan na panawan. Yang may tararamitan. Di ka pala maturog. Maturog ta na. Ay, yak kaya ti maturog. Matagtagainop kung tumanan ni Marikuan nga agsingsingay. Kita niya ngay karuting karamidan. Uray iti tagtagainop ko. Agparang lata ti rupa ni Marikuanang. Kahit nakaisa mo no nakakusilat. Kas lang umernger alyaw. Esas, nakamamakarupan no kasta. Anya ngay taramidak ba daw? Ay kating kaagbayad din Hindi pa ngay bagbagak na itaking ka. Ikanak man nga raw iti pagbayad ka. Tamapanak agbayad daw. Itaman na ita. Sakpay lang magtimang titi pagbayad mo. Ikat baybay amlat nga rudin Akanayon ko ang matagtagainop ni Marikuan ang agsingsingay. Anya nga taayat ti pagsarsaritaan da kwaro kun pariba daw. Apay, pati dayta, pagproblemaam. Wala, tay da pa'y nga agsarsarita. Kay, adda nga rudnas ka na pagsaritaan da. Apay nga inayaban ni pariba dong jaglaklako iti ice cream alakay. Ay kat gumatang da. Sapay di dakmot ayaban. Ay unay kan. Amin lakit din kat madilaw mo. Ay sus, gimatang dan. Ayabambot tagumatang ka no kayat mo. Numabalin ko mati utang ta utangot. Eh, ay. Di nakita ni tikas ta inteng. Tauray siya kat awan kwarta. Ay sus, pimbanaw jaglaklako iti ice cream. Kay, apay nga ron ang makasangsangit ka. Kung nga ron ti ice cream. Na, ay agtala ka man. Kas kalaubeng. Hay, awan nga ron igatang ta. Ice cream ko ba? Ay, agyaman nagtataba to nga. Taing gatangan nakiti ice cream. Pinautangan na gaya mi ti kwarta. Kat kunam mo ta ka sa pulan nyo kininana tuyang. Pudno na ita. Dahito nga pautang mo kanyak. Pagbayad mo't lang ni Nana Matuyang kini Marikuanang. Amo ka nalaing kang agbayad iti utang tataba daw. Sakpay mo ti kunan, kwaraw. No binayadan lang iti utang. Siya ti number 1 ang kalaingan ngagbayad. Kunakon kay. Isuasan ka madanagan, kwaraw. Apay kumamadanagan nak. Agbayad aktuking ka. At danto pa'y porsinto na. Wow! Wen, siyak ti magpanagnag ang nagbayad kan iti nga kilometro nga utang mo ka ni Marikuanang. Marituyang. Nakita mo, Maray, nga inyawat ko kini Marikuan ang di kwarta pinagbayad ka. Wen nga road. Nakita mo't maribanang abinilang ko dyan bayad na. Nakitak, Mare. Kat, anya ngay itan ti mapasamak. Ta nakasirseryoso kayo mat adwa.
kasla dalat ta sakit tinakam yo iti tunggal maysa. Siya, kawanan ti sakit tinakam ko. Si Kangay, marikwanang. Siya, awan matan sakit tinakam ka. Ala, aglin naman o kayo nga rudan. Anyang aglin naman o asasaw, maribanang. Jakla kaya ti makialamanaw. Ay, uray siya. Na. San nga uso para kanyak dayta? Ay, no kasta, aging ginura kayo pala. Ay, makakatkatawa. Uray siya. Pagkat-katawa kayo matan adwa. Ay, kung makipagkatawa ka mo tin, amaray. Ay, katuwan ang kakatawa tayo nga rudan at alo. Ang kukumari tayo manay. Ay, uray la si makikichan ko ang nagkakatawa ijay tersina ni Mari ko anang. Kahit mayatay, nakabayad kan. Una, isungarod ang naragsak kami manin nagkukumaray. Kalpasan ang nagkakatawa kamay, nag-inistorya kami manin na. Kasta matisigod nga raramidin nyo ah. Mayatin ba dong? Saan na kun akagura ni Kumarik akwanang? Kain, saan mo miti nakagura? Ay saanin agkumari kami manin. Siyak ita, tiyag problema. No kasano ka mabayadan ni Kwaraw. Itit si kamutin at agpanunot iti dayta. Di nakiramraman. Anya, kalpasan na tinulungan ka, saan mo na kayat na may raman? Kaya't mo asawain, nagmaymay sa aklaan, nagbayad. Warog, anya ayati problema. Matulungan nak nga ta, antay. Ay katuwan, apay kit din asaan. San mo't lang agbayad din ni tata ba dong iti utang na kanya kantay? Ha? Imutang kan ni pari ba daw? Ay, apay a pinautangam. San mo't lang agpakpakita kanya? Kat no nagrigat asingiran day a tao. Intun kwan, inakladanugan tadi mo't lang bayad ay. Ay, Badong, agling ka. Badong! Ay, Ho! tagainop lagayam. Kunak nupod now. Unay ka ti panagkalinduo sa mon, Badong. Natagtagainop ko. Imay dakano dinanog-danog da parinting kong Kwaraw. Ay na mapasamak dayta no saan kang agbayad iti utang mo. Nagmadin na tagtagainop da jay. Dinanog dakano dito'y muging ka. Hindi kwan, dito'y abagak. Hindi kwan, pinabuksitan nak ni parinteng. Ay talaga nasakit Ay, wala. Nagsakit nga rin. Kalpasan na. Kinugtaran na kano ni Kwaraw. Ay sos, talaga a pinagtinulungan na kan no kasta. Nga nga tatirumbang nga ramidag. Ang mga nupay-pay sunda ka may danug-danugan na kita nga gulitag. Gapulangit yung utang ka. Bayad kan tata ba daw? Ay, sus. Magaungungit sa amot ni Kwaraw kay Mare. Agtugaw ka, Kwarog. Imay dito yung barangay hall ni Kabadong, tapno makisarita kan ka. Iti sumait. Ita, kasla kaya na mitin na danugan ni Kwaraw, Mare. Mano ayati bayadam, Kabadong. Umaya nga ron makisarita. Anong mabalain sa anak pailang agbayad ita? Saan kang agbayad? Ay, makaungat ang katalagan! At tapay tuloy na dyan ibagak. Kat anya tituloy na, Kabadong. Agbayad ak. Inton makaapitak, jay mulak anatang. Oh, kasta ati makisarita. Ngamnay, tung palam day ta nga imbagam, Kabadong. Ay, wun maray. Tung palak. Ang saan kayo magkumanga agpakpakita? Ay, jay tag-tagainap ka. Tagtagainap, tata ba daw? Ibagam duman kan ni Marito, yung ado magasto dito tersinak, maribanang. Taapay mare. Di mo kunaan nga damanan utang na asa nga kilometro. Awan, paumayom laeng at agkakatawa tayo manan. Day talaang, Katun amaray. agkakatawa tayo laang, ngam awan mo't kakatawaan tayo. Kat no nagmayat. Naragsak ti agikin natawa, maray. Ni Kapitan Enteng!
awan pa'y makukwarta. Awan pa'y may gatang iti sidain. Kahit mang panunot ka iti pagkwartaan. Sa pa'y mapayag pa'y maapi dagiti mula tayo di bangkag. Kaanong tupay ngay nga agsidata iti naimas. Ay katinton makaapit ka Di santa pa'y nga ron nga agsida ita. Mang panunot ka iti pagkwartaam ita. Tapno makagatang ta iti naimas asidaon. Ay, yan niya ngay nga tangag paisaw. Tulungan naman nga agpanunot. Ay, unay tabuok mon, inteng. Apay no kamat agpapukes. Kapitan ka ngam lampong kamay. Uray lang po nga tabagay ka. Anya abagay. Kat no kaslan na itayab nga umok tibilit day taulom. Sapay awam mo nalaing nga agpukis dito'y ayan tayo. Masapol ang mapan ije ili. Ay kat mapangka ijay ili ah. Adamat jay tricycle ni Kwarog apagluganam. Unsa inak ije ilay. Ta inak agpasyar. Ay, saan nga agpasyar ti papanam ijay ilay? Ah. Ingka agpapukes. Agur uray jay barangay holkan ka. Barbarangay hol dito. Agpalailang kumamit datao. Tinabutusan, masapol nga agserbi asipupudno. Saan kat nga agpalailang? Di ka ka di mabain? Apay nga mabain ako mga kapitanak. Sakat ipagbainan da. Ay di ka man inteng. Nagtugaw ka ay kapitan. No saan adag iti tattao tinangipatugaw kan ka. Nakitak mo't arimor ni Kapitan. Naglugan iti tricycle ni Kwaraw. Oray siya, nakitak mo't. Papanan na nga ta. Nay, Maray, sumungad ni Maribanang. Ay damagan taman no papanan ni Kapitan. Ay marituyan. Ada kamot dito tersena. Umayak ko magumatang iti kapay, Maray. Ay wow, nakitak mo't ni Kapitan ang naglugan iti tricycle. Ay, imbaon ko amapan agpapukis. Lampong ngaminan. Mayat kumaano adda barbershop diti kabildatan. Aywan, mayat nga agpaisaw. Adulakit dahi agpapukais. Nabayag nga agpaiso. Awan nakapanunot nga agpukis dito. Ay, adan to barbershop ditaw. Sigay, innakaw. Na, ni, pimanaw matan. Anya nga tati kayat asawanday di apa nagkatawan sa pimanaw. Jakmet nga rod maawatan, Maray. Imbag ta naabutan ka dito'y balay nga agkuy-kuy-yakoy badaw. Apaya, niya kung matipagsayatan na. Nakitak ngamin ni Kapitan Anagudong. Mapan ka no agpapukais. Apay ko man, numapan agpapukais. Napanunot ka. Ano adda barbershop dito'y bumak nang ti barbera. Awan mo nga ron, ti makapanunot. Masapaw la mapanda ijay ilay, tagpapukis da ijay. Nagkapsot kan ba dong? Ha? Sikat ti mangibangon iti barbershop. Adda kwarta nga indulin ka. Gumatang ka iti karteb ken razor. Ngam, jakbit amot ti agpukis. Ay kat praktisem Apay nga iti basketballista. Amuna ay adagaw sa basketball. No di na pa'y prenaktais ngay muna. Mayat matipukis yo, Kapitan. Bagay yun lang unay. Imubing kayo pa Ay, imubing ko nam. Ay, mano atawan. Naikat atawan ka. Mabalin ayamit ang maikatan titawan, Kapitan. Kino ko nam nga imubing ak. Ita, kunam asan ang maikatan titawan. Tilangam laang ti imubing, Kapitan. Anda pa'y nga tamaalilaw iti kinataar ka. Ala, anya ang maalilaw, Kapitan. Apay, saan nyo akabutang tibalunat? Kung kunaklaan. Ang mga no ibangam ko ni Nanang Babanang. Ay, agong gato ba na? Nay, nakasukat ka ba daw? Papanam? Saan ayang, ngayon bagam ngayon naggumatang iti kartib. Resort, tagpukisa, dito'y kabildatan.
Ita ka din ti papan mo jay ilay. Sigay, tamangirwarak iti paggatang mo. Madanak mo't langay iti trabaho. San lang ani parenteng daw awatan na nga honorarium na. Una, tapno adamot pagkwartaan ta. Ay, magatang kung tumutang ti kayat ko agatangan. Motoy nga roday, ti paggatang ka, ti inakaw. Siguradom arraysor ken kartib ti gatanga, ma? Kita niya kumapay nga, ti katangay. Inteng, nakitam ka din ni Pari Badong ijay ilay? Pari Badong kunap. Apay nagudong ni Pari Badong. Awan mo tinakit-kita. Dinamag ngamin ni Marituyan no papanam. Ta nakita nakakano alimugan iti tricycle. Ha? Apay nga damagan na. Anya nga itimbagam anak-panak. Imbagak nga ingkag papukis. Idikuan, nagudong mat ni Pari Badong. Anya kumat nakakaskas daw nga no nagudong ni Pari Badong. Sabali ngamin ti katawan ni Marituyang. Idi imbagak nga awan ngamin ti barber shop dito kabildatan. Apay akatawaan na nga Anya nga iti kayat na asawan. Dayta nga ro ti nagsiddaawan me kan ni Marikwanang. Nay, naglampong day tabuok mo, baraw. Inton malam sumangpet ni Badong Kaw. Umay ka agpapukis ken kwa na, ah? Ha? Agpukpukis ka din ni Tata Badong, nana? Ay, wun, baraw. Iso nga umay ka agpapukay, sa? Ay, umayak tuman nga rod, nana. Jakmat ngamin makapani jay ilay. Nangina lang nga ruden ti plitay. Nangina manen ti bayad ti agpukis ijay ilay. Agpaiso day ta, nana. No agpapukis lang ti gagaram ijay ilay, gumastos ka ba eh? Iso nga iyawis kaw, adito'y kalaangan balay nga agpapukais. Mabalin ka day, ang mga awisak pa iti kadwak nga umayak papukis, nana? Ah, ay kutuan na baraw. May mayat kit di no ado kayo nga agpapukis kin ni Badong Kaw. Imbag ta simbang putkan ba daw? Adan na bagaak nga umay agpapukis inton malam. Agsagana ka, taamangan no ado ti kadwana nga umay. Ay, adan nagpapukis. Ay, nagsayatay. Mausar ko mutlangan, ti resort, kang kartib ka. Kabarbaro ko naman. Inton malpas da nga agpapukis, singirum ida iti husto, ha? Ay, kitwa na. Kakaisuna nang ina ti kartib, kang resort. Hey, mangruge inton malam. Agawatan iti kwarta abayad dagiti agpapukis. Wait, inton kuan, mangikabilak iti karatula di tabataw. Badong's Barbershop. Na, apay asikalaang ngay. Ha? Pati sakmet tasyak tinakapanunaw. Badong and Tuyang's Barbershop. Kasi Malayo na yun. Kastanto ti surat kaw. Kalpasan na, ikabil kaw di tabataw. Umayak man nga rod agpapukis, Tata Badong. Ala, agtugaw ka, tarugi kaw. Sige, tapagandare kaw, dahil ito'y di kuryente, arisa. Imbag man ta nakagatang kay ti kastam, Tata Badong. Ay, kitwi na. Barbiro ka rin. Sige, taipadalan kaw, dahil ito'y di kuryente, arisa, di ta ulaw. Nene, apay nga Tata Badong. Ha? Nangat nga ito matitibangir. Nangat nga to eh. Ay, aguri ka man, takita. Oh, kita mo. Si Mikalbo di tabangir, oh. Di tabangir ka tatatid daw. Ay, una niya. Ay, aguray. Kahit parihok, magpadpada ta. Nene, apay nga Tata Badong. Sa bali mo ti panang pukis mo. Aguray tayo nakpay basit alayan di kartay. Madinsamot na just na ito ariso na. nalpas ka da, hindi pukpukisam. Aguray, tanabati gayam ti kartay dito unay. Itarimaan ko, ta medyo bangkeng. Na, nagpraktisam samot ti buok jay damo a pinukisam. Ay, kaslakastan na. Bangking pa'y nga ruday. Apay ngay abangking ako nam. Madinsa nga ro jay resor. Madi jay resor, wano saan mo nga among aramatan. Practice nga raw. Sige, tinak ituloy apukisan day dyan.
Sa bali mo tata. Kartib ka mo't la kartiban. Saan ka ako manuti Kin sumanaukan to, mate. Anay ko tata! Nakartib mo tila payag ko! Ha? Anay ko! Puti kan to, mate, ako, tay. Kung nakasaan ka nga, kukutay. Saan mo samot kaya mamot kag bukis? Bangking lang arudan. Inraman mo pa kinartib tila payag ko. Ay, inak man langan ni patariman iti sa bali na iti pinukisam. Nagalas! Anya na alas. Gusto, mate. Bagay mo to, pwede tapo, guys. Anya bagay kat bangking mate. Simi kalbo iti banger. Agbayad ka nga raw. Sa payawan pa'y buwi na manok itang aldaw. apay ko mga agbayad ak ngay. Mangted kakit di ay iti paggatang ko iti agas iti lapayag ko akinartib mo. Sikat ay agbayad na pinukisan ka. Noy day kay ili nga nagpapukais, agpasahe ka ba'y? Nangina ti pasahe kang papukis si Jay. Ninanatuyang tinangibaga nga umayak agpapukis. Kunak no libre. Adaya mo't librida. Sikat ti mangted iti pagpaagas ko. Ay at kita tayo di barangay hall. Iti sangaw ti kapitan. Apay na itabuk mau. Anya tinararamid mau. Imbaga ni nanatuyang agpapukis akin itataba daw. Napanak mo di namot gayam amot agpukis, chief. Ha? Apay nga aputam talapayag mau. Kinraman akinartib ni tataba dong, chief. Napingasan ba shit? Singisingiran na kid din itinangina. Kat saan mo't ahusto ti panagpukis na. Anya? Nagpraktisan ni tataba dong ditang ulam. Kunak namin no muna, chief. Inanatuyang tinangibagang agpapukis akin ni tataba daw. Kita man day talapayag mau. Ha? Napingasan mo't ngagpaisaw. Awagan da ka itan iti pingas. May ka din di pinukisan dito, Maray. Pinukisam. Apay, amom ayati agpukis. Ay, kitwa na. May nagpapukais di tao. Idinalpas, di nakikayatay, tagbayad. Urayay, ang mga numay dito barangay hall. Nagtulag kayo kaday, nga umay kayo dito yung barangay hall. Wine, imbaga ngagkita kami dito. Awampay mat imay ditoy. Di urayan ta, no umay. Kaisuna ka, barbaro, teresor, king kartib ka. Di nakikayatay, tagbayad. Nabanugak pa yung mga nagpukis king kwana. Tansamot la ako makalugong kagawad. Lakwan nakman. Nay, aguray ka. Anyang tinapasamak di tabok mo. Kanapay nga aputam tilapayag mo. Inartib ni tataba daw ang kagawad. Anya? Impalubos mo, akinartib na tilapayag mo. Pukpukisan na. Inraman na mo to na kinartib tilapayag ko. Amo ayamot ni kabadong ngamin tagpukes. Isumot ti ko na ni nanatuyang kagawad. Nadagat kasta apukisan, bangkeng. Singiran na kidin itinangina. Saan mo't nga ro da husto ti pukis na? Ay, iso agumatang ka iti kalugong, tapno malingdan kasta ka day. Wain kagawad. Agkita kami kano dita barangay hall. Sumunga na, di pinukisa. Kagawad, makakalugong mitay. Ay katurayan ta Tadamagak man, wanya ti husto na pasamak. Apay, adi na kabinayadan. Aday tarag paiso ti lukaw. Umayay. Kagawad, punta ka din ni kapitan. Adda meeting na ijay ilay. Iso asyak ita ti adda dito, ibarok. Kagawad, kitaan nyo man, nurumbang agbayad na kinitataba daw. Itag man tapukis mo. Nana, pukis ka di day tawin, no? Nagayaman lang. Isupay kit titirumbang agbayad takinartib na tilapayag ko. Igatang ko iti agas, tinasugat talapayag ko. Napingasan ba't ngagpaiso tilapayag mo baraw? Ay. Ingkay pakita iti doktor day ta, tama nga no aging piksyon. Masapo lamang tad ni tataba daw kagawad. Paggatang ko iti agas. Rumba nga ikam ni Doro iti paggatang na iti agas, pari ba daw? Ay, saan ko mga inggagara akinartay? Kagawad dalmasyaw. Uray saan mo nga gagara, tanapadaram ti tao.
Kayat mo ka day, apingasan da mo, tilapayag mo. Ay, sana. Diyak kaya tagbalin na pingas, kagawad. Matlagayam. Agyaman ka, tasan asika tinapingasan. Ah, Ken saan ka man ngamin nga aging pupukis, ket saan mo matgayam nga mo ti agpukis. Awan to ti umay agpapukis ken ka, tamudan tinapasamak. Di mo matgayam am mo ti agpukis. tuyak. Mangtig kay iti gatang di pinukisak iti agas. Napingasan, tilapayag na. Anya? Ay, saan lang arudan na nagbayan? Isupay ti ikak, iti igatang na iti agas. Iso timbagan ni kagawad dalmasyaw. No di mo kano kayat ti agbayad, pingasan na may tilapayag mo, tapno amanaws. Ay sos, diyak lakit di kaya tagbalin na pingas. Sinalbag kiday, kunak no pagkwartaan, at damot ang mapukawan ti tao. Naggastuan pay. Gusto ti ko na ni kagawad dalmasyaw. No saan nga amaw, saan nga ipapilay? Si kanto mga min, imbaga magpukisak. Ay, madingag pay sa uno saan nga amaw. Taisaw ti pakaisag makan.